Tini ni simi corona virus wngkha. Yakrok kaham khe sudi wngtwi khe. Hwnkhe? Phatarni hai kheno yak ta pokdi, suna nangnai tukuwi. Yakungrok. Hwnkhe? Hwnkhe sanitizer rok phuldi. Phatar thangna hwnkhe mask rok thubui thangdi. Ta. Hwnkhe bui bai kusuk phuru bo hakchal khe kusukdi. Kisa hakchal ta. Hwnkhe ungko tamo se moto ang mamani phunu nukmani do. Ungko badum hayo hamani aro tamo dok soi kheno buiso lama sa. Omtwi khe tangna nai kheno virus kwchak wng thaio. Yak suisa aro tangna nangnai. Aro virus tongo aro phuldi. Hwnkhe bui bai kok sana phuru khe? Ni dahai dahai lachi o. O kok khanya ni. O sanitizer phulna nangnai hinwi. Hwnkhe? Tini simi corona virus wngjak. Tini khe yakrok suna nangan ta kisa. Yakrok sui tukuwi hinkhe yakungrok sui hinkhe thui. Kisa phunu sanitizer rok phului mask rok thugui thani ta. Sanitizer rok phului. Amswk chocolate chana nangya, corona virus wngo. Phataro utha thani si. Phatar thana manjaknai si. Hwnkhe bui bai kok sana phuru khe? Bui bai kok sana phuru khe hakchal khe sadi, kuchuk phuru ba hakchal. Hwnkhe nwng tei phatar nongkhorliya? Mask bo thumnai? Chosma thumna hinkhe kaham khe thum manai. Virus wngo mokol hamnai. Mokolo wngkhe ta tajang virus wngo. Yago virus tongo. Bukungrok ta tangdi virus wngo. Virus hap thangnai. Bukhubo ta tangdi virus hap thango olo khe thwinai. Oro hapkhe. Hwnkhe nwng Nail-polish rok amswk ta phulsi di, kwsa wngnai si. Nwng bahai je sai manse?